Hlala nami ngihlale nawe mlaleli okubingelelayo ekseni ngomkhululi nyathi imbongi yosizwe lwabajabulileyo umfana oqhamuka le enkayi ingqalabutho kaMamoyo ezihamba phambili ekseni mlaleli isivive yacija ngokwanele insika yothando okuliqembu lomculo obuyisa uthando ngokwesinqumo sabo ukuthi babuyise uthando emphakathini. Leli qembu laziwa njalo lidume kakhulu ngomculo omnandi othando. Ngakho-ke balungiselela ukushuta umusic video esithemba ukuthi lizowujabulela kuhle emphakathini. Leli qembu ligoqela umkhululi nyathi okhulumayo bese kuba nguLexa uBeyonce bese kusiba nguNozithelo Mtimande obophe ifindo lomshado ngenyanga edlule. Ikanti-ke mlaleli ngakolunye uhlangothi kwezibuhlungu kulomlisa owondliwe ngowesifazana okwebanga elide kuthe lo owesifazana ethatha isinqumo sokuthi avakashise abantwana bezodla ndawonye ikhefu. Lomlisa akakuthandanga lokho ngenxa yesikhwele esingela ngqondo wasekhwela edilika kulo wesifazana emshaya emlimaza ngendlela ebuhlungu waze owesifazana waphazamiseka ngokwesimo somqondo. Okudumazayo nokubuhlungu lomlisa usawadla anhlamvana uzidlela nje amahlanga emgwaqweni kuye akonakale lutho. Ngakho kuyacelakala ukubana abaphethe umthetho labazi umthetho kabanzi baluphakamele lolu daba lungakamemetheki. Zonke lezo indaba lezo lizozithola lapha yana ekhasini lika Nobuhle Viji Foundation. Ngiyalivalelisa ekseni mlaleli nibe nosuku oluhle. With every breath our love will ignite, a flame that burns, a love that shines so bright. With every breath our love will ignite, a flame that burns, a love that shines so bright. Abathuthando luyadlula kodwa thina silubonile luyakhula luyaphila njengembali our love will blossom. Ngizohlala nawe